Callum Roberts. Pas bach ddeallus ganddo fe lawr y sianel at James Davies yn derbyn y bêl yn ôl. Callum Roberts, gwaith da yn ffigio ar ei drod dde, ergyd Ishel, a Pennock yn arbed yn dda ar y postyn agosa. Ond Callum Roberts yn dangos i sgiliau, torri tu fewn yn curo 2 amddiffynwr. Ac ergyd Ishel y trod dde, oedd angen yr arbediad gan Pennock. Y bêl hir gan Mills Evans yn cael ei rymgipio gan Jones yn y lle cynta, ond nôl mae'n dod gan y ffori at Williams. Williams yn troi tu fewn yn croesi, ac yna'r cyffyrddiad gan Rushton, modfeddi heibio'r postyn. Yn amseru rediad mewn i'r cwrt Cosby yn ardderchog. Cyfle da i Rushton, ond cyfle arall yn diflannu i'r ymwelwyr. Aberystwyth yn creu tren bach i hunain yn y cwrt Cosby, maen nhw'n torri. A'r peniad yn rhydd, ond mae Mark Williams wedi rhoi Aberystwyth ar y blaen. A capten yn rhydd yn y cwrt Cosby ac yn penio Aberystwyth ar y blaen. Rushton, sgiliau hyfryd i giro Thorne gan Nick Rushton. Y bas at Callum Roberts yn y cwrt Cosby ar ei dro'r chwith. Taran o ergyd ond dros y bar. Y ddau dîm yn gorfod mynd amdani yn y ras am y seithfed safle. Gêm gyfartal, werth dim i neb. Dyma Rushton. Rushton yn croesi ac yna'r cyffyrddiad gan James Davies. Heibio'r postyn. 3 chwarter y gêm wedi chwarae, amser yn rhedeg mas i Chris Hughes. Bradford yn codi. Yr ail bêl yn bwysig. Mae'n cael ei hennill gan y Drenewydd. Dyma Fletcher. Fletcher ymlaen at Ofori'n troi! Ond i ergyd y tro hwn! Ryw ffordd, rywsut yn croesi'r linell gôl. A mae'r Drenewydd yn heiddiannol yn gyfartal. Y croesiad mewn at Ofori yn troi yr amddiffynwr a gyda'r cyffyrddiad lleia yn curo Alex Pennock yn y gôl. 5 munud i fynd ar goedlen y parc. Aberystwyth 1, y Drenewydd 1. At y postyn agosa'r peniad yn erbyn y bar gan Jamie Breeze. Ond fe oedd yn y gyffyrddiad gan Alex Pennock. Gwaith da gan y gôl geidwad. Ni wedi chwarae 2 o'r 3 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Dyma Mills Evans yn dod amdani. A mae dros y bar. Mills Evans yn codi'n uwch na neb, ond yn methu cael ei beniad heibio i Pennock yn y gôl. Eliadau yn weddill ar ddiwedd y gêm. Gêm sydd wedi cael ei dominyddu gan y Drenewydd, ond yn methu torri lawr am ddiffyn arwrol Aberystwyth. Dyma Cockelain. Cockelain, mae wedi rhoi'r bêl i Jordan Evans, Breeze tu allan e, Jordan Evans i ennill y gêm! A mae wedi gwneud hynny! Cockelain ar camgymeriad, a Jordan Evans, yr eilydd, yn dod i'r maes. Hyfryd ganddo fe, taran o ergyd, heibio i Pennock yn y gôl. A mae Robinied wedi ennill y gêm gyda'r gic ola. Chris, a thoroughly deserved victory. Did you ever think your team were going to score the 2 goals needed to get the 3 points? Well, we left it late. I think it just shows, the spirit of the team. Look, the last 3 games have been disappointing. 3 losses, different types of losses, but not acceptable. And training on Tuesday is a frank meeting, and we've got 10 games left, and we know what we need to do. We obviously need to start winning games of football, and tonight's a good start in the first game of the second phase. Look, we've dominated the game. Probably haven't forced their goalkeeper into enough saves. We've asked lots and lots of questions. I thought our shape caused them a lot of problems, and I don't think I've probably been involved in a game for a long time where we've had that much of the ball and that much of the dominance. And then the question is, have we got the quality to unlock them? And I think, if you look at the 2 goals, really scruffy. You talk about scoring good goals. I think if Tyrone hits it well, he'd probably save it. And then, Jordan Evans has got that. He's got a fantastic strike, and it's gone in the back of the net. And if you're going to score
last minute of the game to score and then see the game out. So look, really good 3 points. Important start to the second phase, and we'll kick on now into Cardiff Met on Tuesday. Rhaid I ni fod yn onast, o Newton a dda heno, nath nhw'n cadw bel o well na ni, symud ni o gwmpas eto heno. A chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw dal i fod i fynd, mae'r rogi gyd yn siomedig, munud dwytha. Blaw, gyda ni'n amser i sefyll o gwmpas, so fe rhaid i ni symud ymlaen i nos fawrth.